Красноармейски районӗнчи Пикшик ял тӑрӑхне кӗрекен Ыхракассинче паян чӑн-чӑн уяв. Унта ҫул уҫрӗҫ. Кунта пурӑнакансем ӑна 2 ҫул кӗтнӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене те кӑмӑллӑ хыпарсем кӗтрӗҫ. Пирӗн ӗҫлесӗр епле чӑтмалла? Ӗмӗр иртет кунӗ юлать, ӗмӗр иртет кунӗ юлать, ялан ҫавна асра тытмалла. Чӑваш Енре ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тирпее кӗртме 470 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал 119 ял тӑрӑхӗпе унти урамсене ҫӗнӗ ҫулсемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ыхракассинче пурӑнакансем тинех тӳререн ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхри халӑхсем питӗ кӗтнӗ, мӗншӗн тесен хӗллехи вӑхӑтра йӗпе-сапара ку яла техникӑпа ҫуран та кӗме питӗ йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ. Хӗлле тем более. Ҫавӑнпа та халӑхсем ҫак ҫула кӗтрӗҫ 2 ҫул таран ӗнтӗ. Ҫавӑнпа паян вӗсемпе пӗрле питӗ савӑнатӑп. Чӑнах та паян халӑхсемшӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ паян ҫак ҫул уҫнӑшӑн. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та вӗсене ҫак паллӑ кунпа саламларӗ. Ҫул-йӗр ялсене, Чӑваш Республики ялӗсене ҫитересси малалла пырать. Ҫулсене ял патненчех мар, кӑҫалхи ҫул эпир ялсенче те ҫулсене чипер йӗркеллӗ юсаса, ҫӗнӗрен туса, тротуарсем хурса ҫынсене питӗ лайӑх пурнӑҫ туса парасшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ял ҫыннин пурнӑҫӗ хула ҫыннисемпе танлаштарсассӑн кая пулмалла мар. Ӗлӗк-авал эп шкулта вӗреннӗ чухне калаҫҫӗ хула пурнӑҫпе ял пурнӑҫне танлаштармалла тесе. Вот Совет Союз вӑхӑтӗнче вӑл строй чухне пулса пӗтмерӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра ҫӗн Раҫҫей Федерацийӗнче, ҫӗнӗ Чӑваш Республикинче ҫак тӗллевсем, ҫак шухӑшсем пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Яманакри Красное Сормово хуҫалӑх ӗҫченӗсем 200 пуҫ ӗнене вырнаҫтаракан вите уҫрӗҫ. 2017 ҫулччен теприне хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Проект докуменчӗсене пухса хатӗрленӗ. Ун чухне вара тепӗр 250 пуҫ ӗне валли ҫӗнӗ ферма туса хурӗҫ. Ҫӗнӗ ферма, ҫӗнӗ фермах доильный зал патне пӗтӗм пур ҫӗрте те все же доильный залпа, молокопроводпа мар. 2007 ҫулта эпир ун чухне анчах ӗҫлеме пуҫланӑ. Шутларӑмӑр та, все же доильный пирӗн фермӑсенче ну, ӗнтӗ ҫӑмӑл меслет вӑл пулчӗ, наверное, молокопровод тӑвасси. А паянхи куна, наверное, молокопроводсенчен уже пӑртак иртес пулать и доильный зал тӑвас пулать. Но молокопроводне те пӗрна пӑсмастпӑр, унта та пулать, кунта та ҫӗнӗрен уже тӑватпӑр. И ҫавӑн пекех ҫӗнӗ выльӑх шутне ӳстерме шутлатпӑр малалла. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем ҫуллахи вӑхӑтра вӑй-хала шеллемесӗр хӗллене хатӗрленеҫҫӗ, выльӑх апачӗ тӑваҫҫӗ. Пуласлӑх та вӗсене пӑшӑрхантарать. Ҫамрӑксем пулмасан ял илемӗ те пӗтет теҫҫӗ. Пин халь эпир мӗнле лайӑх пурӑнатпӑр, ҫав пин хам ӗҫленӗрен веҫех килет. Ӗҫлемесессӗн ҫавӑн пек пин лайӑх пурӑнмасть халь. Эпир лайӑх, эпир пин вӑхӑтра пурте лайӑх ӗҫленӗ. Мӗнле калама, ӗҫлемелле, ҫамрӑксен тоже тӑрӑшмалла. Таябинка агрофирмӑра вӑй хуракансем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьева ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Хӗрлӗ хую кашни кун касма тӳр килмест-ҫке. Кунта тыр-пул управӑшне хута ячӗҫ. Унта уйри пуянлӑха 8000 тонна таран пухса кӗртме пулать. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме 35 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем Михаил Игнатьева ял пурнӑҫӗ ӗлӗкхипе танлаштарсан лайӑхланнине пӗлтерчӗҫ. Юлашки ҫулсенче илес пулсассӑн эпир пурте савӑнатпӑр. Ял хуҫалӑх культури, производстви улшӑннӑҫемӗн улшӑнса пырать. Алӑпа ӗҫ тумалли ӗҫсем сахалланнӑҫемӗн сахалланса пыраҫҫӗ. Нумай ӗҫе паянхи куна техника тӑвать, технологисем улшӑнса карӗҫ. Паянхи куна илес пулсассӑн кашни районта пур хуҫалӑхсем пӗтӗм тӗнчере мӗнле ҫӗнӗ технологисем паян усӑ кураҫҫӗ ял хуҫалӑх продукцийӗ туса илнӗ ӗҫре, ҫав технологисене эпир хамӑр патӑрта Чӑваш Республикинче пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.